На хвалях Радіо Марія. Хвала Христу, мої дорогі радіослухачі. Сьогодні у нас невеличкая змена відбулася, що замість середи ми будемо зустрічатися во вторник, ну там таких по технічних справах, але я так думаю, що это будет, ну, потом уже будет, скажем, привыкнете до этого, то, что мы будем по вторках зустрічатися. Я сам люблю сталося, але бувають різні несподівані речі, які, скажімо, якось так ось, ну, і одна із таких, що катехеза перенесена со середи на второк, на 11:10 так само. Ну, я скажу, що по технічних справах. Розпочнемо нашу сьогоднішню зустрічу з молитви, звісно. Ось і у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Отче, просим Тебя, Твоего Духа Святого, во имя Иисуса Христа, как мы соправды могли жить в Твоем Духу, могли дейничать в Твоем Духу, могли, Папа, жить в Твоем Духу, то, что как мы соправды могли приносить этот плод, который Ты сам нам даешь. Ось, как мы могли быть Твоими учнями соправдными, как Ты сказал, как Твое владарство поширялось на земле. Для этого мы повинны быть людьми духовными. Как больше и больше мы наближались до Тебя. Это справа Твоя, Ты изменяешь сердце человека, Ты изменяешь сам пани. Это думки человека, Ты изменяешь захование человека. Менавіта Тебе походит это метаноя, наше перемінення. А Тебе, Найсвятіша Панна Марія, якою доручена ця справа Радіо Марія, справа евангелізації, справа розповсюдження Слова Божого под Твою опеку. Просим об молитві, об заступництві за кожного із нас, щоб Ти соправди это справа, яку Тебе доверил Твой Сын, наш Пан Иисус Христос, эту справу Радіо Марія, как она поширалась. Потому что где Ты проявляешься, там завсюду здейничает Дух Святой, и так само есть Иисус Христос, потому что Ты Его приняла, Ты Его занесла до святой Елизаветы, еще в своем лоне, Ты Его народила, и хочешь, чтобы Он народжался, Ты заявляешься Маті Костюла, Ты хочешь, чтобы Он так само народжался в серцях інших людей, щоб вони наверталися. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, благословленный плод у лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Протягиваем разважать с вами над плодом Духа Святого. Ось розпочали ми новий етап, розважати об третьому аспекті Духа Святого, за яким з'являється мир. В Святом Писании, в послании до Галатам написано, что плод же Духа Святого есть. Да, то не плоды, только плод Духа Святого есть. Любовь, радость, мир и там далее. И далее будем ще розважати об інших плодах, об інших аспектах. Я уже казал, что читал, приносил с собой новый заповедь. То, что как написано в этом послании, в послании до Галатов, 5 глава, 5 раздел, 22-23 верши, что там есть такое слово «ирена», да, «ирена». И
имя Ирина походит от этого. Это обозначает такое самое спокойствие, згода, да, поміж супольністю, поміж громадством, поміж людьми, згода у душе. Да. Ось так само безконфліктне сужиття разом, да, поміж народами, і так само з'являється противлеглістю війні. Так як, наприклад, противлеглістю у любові з'являється эгоизм и обыяковость, не ненависть. Люди кажут ненависть, я вельми часто пытаюсь, люди кажут ненависть. Нет, ненависть, только обыяковость и эгоизм. Так, скажем, супокой Ірина з'являється таким ось противлеглостью войне. На латині это звучит слово «пакс», да, и от латинская мова. Коли мы молимся на латинской мове святой мшу, то кажемся «пакс текум», да, этого спирита и с духом твоим, супокой тебе. Ось, и на древньогебрейській мові це слово «шалом», да, «шалом», і воно обозначає попросту таку, якби, цілісність, да. І вельми, я вже казав, обочний раз, вельми много значений має, але всі вони зв'язані якось так, ну, з супокоєм, це значення, вони зв'язані з супокоєм. Ось, і сьогодні порозважаємо над старим заповітом, над текстами старого заповіту, як ми розважали з вами над текстами якоїсь «Течет радості», сьогодні розважаємо над текстами менавіта того слова «шалом», да, в аспектах библейных. Ось потом, скажем, перейдем до Нового Заповета, и такое будет такая да, скажем, подсумуем эту тему такой огульной. И я еще хочу напомнить, згадать, что в прошлый раз мы размовляли с вами, и я такое питание задал, не задал, только сказал, что коли пытаешься у людей, что такое супокой, то вельми часто люди, они ось, якби, кажут, что это отсутность войны, да. Отсутность войны, ось, але документы Собора Ватиканского II, я вже казав, що Конституція догматична в Костьолі в сучасному світі, Gaudium et Spes, ось, радость и надія, і воно каже, що супокой не является отсутность войны, да. Супокой это Божья справа. Я не буду читать, погодя, я принес с собой эти документы. Это не отсутность войны как таковой, но и згадував, поглядите, наша країна, да. Нет, нема війни. Дякую пану Богу, що ми не маємо війни, але знову ж це здарення, жудностне здарення, терористичний акт, кажуть, що в метро, да, загинули люди там. Ці, наприклад, різні речі, які там, скажімо, непокоїть чоловіка. Да. Каб не було так, як був би справний супокой, то ніхто би там собі плоти такі не ставив, бо я кажу, я живу і з'являюся пробишем парафії в Ждановичах, якби так елітний там под Минском, да, за Кольцевой элитный район, элитный поселок, элитная ось. Але коли йдеш по этим элитным забудовам, по этим коттеджам, то там плоти за 2-3 метри, там и камеры, и так далее, и так далее. Люди думают, что они как
зробить собі якісь там справи безпеки, то буде супокой. Ні, це супокой не буде такого супокою, це правда. Тому, скажем, Бог з'являється криницею супокою, і Бог, поглядите, ось є різні розуміння, да? Наприклад, Суддів, Суддів 21:13, книга Суддів 21:13, ось. «И послал все общество переговорить с сынами Вениамина, бывшими в складе Ремана, объявил эмир, да, в скале Рамаим объявил эмир». Это тут есть, скажем, шалом, это отсутность войны, да, как они воевали там поміж собою, это племя, ось, колено Вениамина, оно там якось ось зробили что стену недоброе, да, и тут аккурат есть, как заключить мир, объявила о мире, да. И послал все общество переговорить с сынами Вениамина, бывшими в скале Римоне, и объявила мир. Тогда возвратились сыны Вениамина и дали им израильтяне жен, которые оставили в живых их из женщин и вассала Галаадского, но оказалось, что это было недостаточно. И народ же сожалел о Вениамине, что Господь не сохранил целостности колена их Израилева. Ну, это было такое. И сказали старейшины Израиля, общество, что нам делать с оставшимися касательно жен. Это касалось, там, да, это оказалось, дотичало жен, это война была. Але передусім весь Израиль, да, все 11 поколений Израиля, они хотели супокою, они ждали супокою как на земле их не был супокой. Надо поглядите там завсюди, щось здаралося, да, як войшли израильтяне на эту землю, то они воевали там весь час. И в книге Суддів, коли мы почитаем эту книгу Суддів, коли израильтяне, ніби був супокой, да, а потом, когда они отходили от Пана Бога, то приходили інші там народи, їх там забивали, рабовали и так далее, да, там. И коли повставал судья, то он перемагал этих ворогов, приходил супокой. Тут такая справа, потому что дотычил одного из колен. Хотели, как это был супокой поміж коленами Израиля. Перша книга Самуэля. Ось там 7 розділ, 14 вірш. «И возвращены были Израилю города, которые взяли филистимляне, и в Израиле это Крона до Гефы, и пределы их освободил Израиль из рук филистимлян. И был мир между Израилем и Амореями». Тут дотичить, это снова слово «шалом», оно дотичить покою поміж Израилем и Амореями. Это было такое племя, там народ такий жил на этой земле. Ось один из народов хананских, Ананей, Аморей. Тут дотичить мир поміж народами, да, поміж этими двумя народом Израиля, народом Амореев. И вот этот жалом. И еще один верш, еще один из книги Екклезиаста, 3 раздел, 8 верш. Екклезиаст, мы уже с вами казали о радости, это вельми шмат было таких, моментов, где казалось о радости. Это такий цікавий, 3 розділ, такий цікавий розділ, це розділ, який нам каже о часі. Я вам почитаю від початку з 1 до 8, це акурат такі,
Всему свое время, и время всякой вещи под небом. Время рождаться и время умирать. Время насаждать и время вырывать посаженное. Время убивать и время врачевать. Время разрушать и время строить. Время плакать и время смеяться. Время сетовать и время плясать. Время разбрасывать камни, время собирать камни. Время обнимать и время уклоняться от объятий. Время искать и время терять, время сберегать и время бросать, время раздирать и время сшивать, время молчать и время говорить, время любить и время ненавидеть, время войны и время мира. Есть на весь час, но Бог не хочет, чтобы было войны, да? Ну, в Экклезиаста есть такое, что после войны повинен наступить мир. Но то, когда человек ці держава знаходиться в стані війни цілий час, десь там з кимось воюють, ну то не добре, да? Ну, от поглядите, Римська імперія, яка здобувала, це одна із найбільших імперій була у світі, і то під час Августа, це під час уже Ісуса Христа, да, то був пакт Романом такий, скажімо, мир римський, супокой, перепрошую, супокой римський, так, да, ось, ну, по всей, где там стояли римские легионы, то не было войны, але ці був це сапраўдний мир, да, сапраўдний мир, коли імперія добивала, захопила території, які належали до інших народів, то, напевно, там не було війни, але люди хотіли там змагатися за свою неподлеглость, да. Ці, наприклад, поглядите, скільки різних операций миротворческих, да, покоевых, какие посылают разные там, так сказать, войска ООН, там, да, АН, и что за это? Ну, это так само, это, видите, коли применяется зброя, то какие-то мир. А тут Экклезиаст пишет, что повинен быть час супокою, это правда, то, что не может человек завсёды там, скажем, биться там для самого человека. Там. Ось тому это шалом нам каже, ось це слово тут означает, в этих справах означает супокой поміж отсутность войны, да, отсутность, скажем, збройних конфликтов. Ось, и я вже казав, що Біблія, єврейська Біблія має тільки 9 тисяч слов, і одне слово має вельми шмат значення. Наприклад, слово «айн». Это может быть око, а может быть такая калужа невеликая, или невеликое озерко, да, там, давар, слово, так слово, чи справа, реч, может быть такое, да, ось такое цікава мова, ну, вельми пригожая мова біблійна, єврейська. Я колись сам, коли вчився в університеті, хотілося мені вчити самому эту мову, и в программе у нас не было, я пошел и попросил, как мне дозволили ходить, потому что хотел читать Библию в оригинале, но и по-гебрейски не шмат прочитал, але на мове греческой весь Новый Заповедь прочитал. Ось, ну, это то, что это дает шмат, потому что оригинал, здесь оригиналом. І наступне значення, яке має це слово, так само здоров'я, да, Псалом 38:4, 39:4, це буде по нумерації Масарецької, яку в костюлі католицькому використовують, а тут є нумерація поводлі, хіба вже, зараз поглядім. 38:4. Ось і
38.4, так, а в Библии толмачение синодального 37.4, перепрошаю. «Нет целого места в плоти моей от гнева моего, нет мира в костях моих от грехов моих». Видите, псалмиста вельми трапно. «Нет целого места в плоти моей от гнева твоего, нет мира в костях моих от грехов моих». Міра в костях моїх, нема здоров'я. Да? Коли у чоловіка нема супокою, справжнього супокою, то немає здоров'я. Хоча ж там, криниця і здоров'я, криниця і супокою з'являється Пан Бог. А коли чоловік не вірить, коли чоловік живе в грехах, то він так само на таблетках може там собі жити, коли тут супокою нема. Да? І Слово Боже нам об этом каже. Нет мира в костях моїх от грехов моїх. Коли чоловік грешить, то нема супокою. Я прошлый раз сказал, что границей супокою з'являється Пан Бог, а границей ці не ведаю, там попросту как бы то окреслюють, що границей непокою з'являється грех чоловічий, да, Адам утек от Пана Бога. Пане Боже, Твой голос услышал я в рае, и почул в рае, и утек, потому что я голый, заховался. Человек ховается от Пана Бога, боится, где-то супокой, да, где-то супокой. А Каин забил Абеля из заздрости. Заздрість не, скажем, приносит так не покой, да, из заздрости по заздрости. Вот тут, скажем, человек, коли грешит, то и нема вельми шмат хворобов, наприклад, не все, конечно. Пан Бог допускает хвороби, как мы навернулись, шмат. Але вельми шмат хворобов от греху нашого, да, человек, наприклад, хвороба безплодия. Поглядите, сколько у нас першого кожного місяця ми молимося за дар материнства і батьківства в нашій парафії Богородиці Опікунки сім'ї в Городку Ждановичі. Вельми шмат людей хочуть, но Пан Бог дає, але дає справді чуди. Мы уже несколько детей вымолили, я верю попросту, что Пан Бог дає. Но это люди такие Божии, они жили по-божому. Невідомо, що там, чому і як там було, але поглядите, скільки чоловік робить, чинить аборт, де забиває, а чоловік жінка не пильнує свого, скажімо, здоров'я, ходить невідомо в чим, як я пам'ятаю, зараз не бачно його, але як в Німеччині навчався, як поглядиш на ці таку ось куртку ці, на ці спідницю, там, чи сподні, більше сподні, да. И на этот паз голой шкуры, там, такой, отмороженной, что за это? Это просто ось человек не больной, там, своего здоровья, там, этот артикул христианского лекаря читал об этом несколько годов тому назад, а вот ось и заявляется, поглядите, грех бесплодия. Человек распочинает пить, да, когда лечит, и человек пьет, потом это становится хворобой, а потом это становится залежностью, да, человек переживает страхи. Я 3 года распрацовали мы с алкоголиками, ось, и я ездил на реколекцию, меня запрошала наш рух, у нас есть такая диакония вызволения, ось, яка займається тверезостю, рух світле життя. І один из них есть такое крутое вызволение человека, молитва тверезости, это такой пост, ахвяра, я уже с 95-го года в этой крутяті, мы с вами уже так само размовляли об этом. У нас так само есть 26-го кожного месяца есть молитва об тверезости. Алкоголики, они, які давали свідчення, казали, що таким криничкой, там был за супокоение был алкоголь. Коли не было алкоголя, то был страх, не могли спать и так далее, и так далее, и так далее. А это не решение проблемы, да, коли Иисус Христос вошел в життя этих людей, коли они навернулись, то Пан забрал вот эти страхи, все. Поглядите, ось здоровье, да. Далі, тому треба пам'ятати, як ми живемо, що ми робимо. Пан Ісус оздоровил этого, пам'ятаєте, було читання
минулом хіба тыдні, так, да, што Пан Езус аздаравіў хворого чалавека, паралізаванага, казаў, ідзі не грэшы, каб цябе больш не было горай. Духовно аздаравіўся. На апошнюю нядзелю, да, таксама чыталі мы Евангелие по оздоровлению духовному, оздоровлению этой женщины, иди его больше не гроши, да. Это тоже страх был, что укаменуют, хопят и так далее. Да? Ось тому треба пам'ятати, що криницей это такого шалом, да, такого шалому, якое там з'являється Пан Бог. Да. По четко этого псалма написано: «Господи, в ярости Твоей не обличай меня, и во гневе Твоем не наказывай меня, ибо стрелы Твои вонзились в меня, и рука Твоя дикотеет на мне». Нет целого места во плоти моей от гнева Твоего, нет мира в костях моих от грехов моих. Да, человек этот был... У габреев у них все было связано с Паном Богом. Да, то, что Пан Бог допустил эту проблему, как бы скажу, такий стан. Далее, что пишет, скажем, что пишет Старый Заповет, это слово означает гармонию в межчеловечих отношениях, да, материальный и духовный достаток, счастье врешті. Да. Книга Сираха 26.2. В этой планшете нема. Есть разные, скажем, в библиотеці есть книги, а в этой нема. Я зараз з Біблії це прочитаю. Ось Біблію завсюди з собою ношу, тому що, скажімо, читаю, різні речі бувають. Сирах така, вельми така цікава, ми вже з вами теж так само читали. Вельми цікава книга, вельми, одна із більш таких, скажімо, мені книг, які мені подобаються, теж в інших ці там протестанти, ці православні не лічать як книгу, ось книгу канонічну, але католики лічать її книгу канонічну, і це вельми цікава така книга. Это Библия, она наприкінці, я шукаю. Знову тут Біблія така. Ось тут книги Макабейські, «Премудрый Соломон», а зараз Сирах. Вот. Сирах ось нашел. В некоторых Библиях она есть так, как есть, а в этой Библии аккурат наприкінці я вспомнил себе. 26.2. Жена добродетельная радует своего мужа, и лето его исполняет миром. Да, радует своему, это гармония в отношениях поміж жонкою і поміж мужчиною і жінкою у суженстві радует своего, да, жена добродетельная радует своего мужа, и лета его исполняет миром. Добрая жена счастливая доля, она дается в удел боящимся Господа. С нею у богатого и бедного сердца довольное, и лицо его во всякое время веселое. Видите, как добрая женщина. Ось это, скажем, гармонія між відносинах між людських, да, так само матеріальне і духовне, добробит такий, щастя. Щастя, чоловік, коли має жінку добру, то це щастя, да. Поглядите, що сталося з Адамом і Євом. Зачали сперечатися один з другим, да, коли согрешили, зачали сперечатися один з другим, і ось казали, що Адам
эта жанчына мне дала, яку ти мені дали, я їв, і то просто жанчина та змій дала, але сама хіба подумала, там, да, мені навчив, мені дренний, ось, дренно мне научил, и тому и он недобрый, да, кепский, там вот такой, да, такой разлом здарился. Когда живут люди с Богом, то Бог дає менавіта вот этот шалом такий в том значении. Ось, и шалом, ці супокоєн, я, скажем, розуміється, як дар Божий. Ось, Псалом 35, 27 вірш. Це дар Божий. Ну, і так, видите, справді, це дар Божий, да, коли ми вже розмовляли з вами вже об этом. Ось, 27. Да радуются, веселятся желающие правоты мои и говорят непрестанно, да возвеличится Господь, желающий мира рабу своему. Язык мой будет проповедовать правду Твою и хвалу Твою во всякий день. Вот здесь, да, только як дар Божий, да. Ну, дякують псалміста, дякують Пану Богу. И он радуется, веселится, да, веселится Господь, желающий мира рабу. Да, Пан Бог жадає мира, но это, коли бы Пан Бог был бы Богом войны, его есть, конечно, он вальчит, змагається за свой народ. Мы с вами уже размовляли об этом. Так само, коли Моисей кричал там: «Пане Боже, что мне робить?» И народ при море Червоном хотел забить Моисея, на Моисея нападали, а Пан Бог ему сказал, что «Стой, убачиш, як буде 14 розділ, убачиш мою перемогу». Пан Бог змагався за свой народ, і він змагався з фараоном, змагався з людьми, які нападали на його. Ось менавіта при Червоному морі, коли перейшли на Червоне море, да, Пан Бог жадает, чтобы человек жил в супокое. Передусім, чтобы супокой был внутренний, да, в сердце человека, чтобы человек навернулся от греху. Когда человек навертается, да, уже над вторым заповедь, то есть, когда человек навертается, то ось і тоді вже есть, скажем, этот супокой, приносит Пан Бог супокой. Супокой вливает Бог, да, не надаремно, это плод Духа Святого, да, супокой. Дух Святый, мы верим, что Он является Богом, да. В Иисусе Христе, когда человек навертается, когда человек приходит про Иисуса Христа до Отца Небесного, ось тогда Пан Бог наделяет супокоем. Это дар Божий, да, дар Божий, як вера, як любов, да, як надія. Супокой является даром Божьим. Ця радость так само, да, является даром Божьим. Мы можем этот дар принять, а можем не принять. Можем сказать, что Пане Боже, там не потрібен, ми самі ходимо своїми дорогами, хочемо. Але буде тоді то, що у псалміста ми читали, да, і коли чоловік живе в гріхі, то нема супокою, то і інші якісь речі здійсняються. Тому треба, справді, пам'ятати об этом, що це пророк Ісая, такий, ну, скажімо, якого називають п'ятим євангелістом, будемо це чути під час Великой Пятницы. А тут пророк Исаия 26:12, это такий розділ, де Пан пише о таких часах мессианских, об этом ми ще порозмовляємо так само. Ось і тут, Господи, Ты даруешь нам мир, 26:12, ибо все дела наши Ты устраиваешь для нас. Господи Боже наш, другие владыки, кроме Тебя, господствовали над нами, но через Тебя только мы славим имя Твое. И Ты даешь нам мир, дар Божий, да, Исаия, пророки являются устными Бога, да, и они кажуть то, що Пан промовляє, то, що Пан Бог каже, і справді є, ну, пророки, мы кажем, что они пророчат, да, пророк Исаия, мы смотрим, казали, они все это виконались, і
месіянські ті часи, ось так акурат це дотичить, скажу, так само месіянських часов. Пан Бог дає нам покой, Пан Бог одаривається покоем. Господи, Ты даруешь нам мир, ибо все дела наши Ты устраиваешь для нас. Пан Бог чинить все для кожного для нас. Яка би справа це не була, так, вельми часто чоловік думає, наприклад, це щось устаріле, коли ми о радості вже розмовляли, я казав, що радость не тільки в тим, що, скажімо, як у нас все гладко і сладко йде, то ми радуємося. Радость навіть в тим, що якісь випробування переживаємо, то ми радуємося в тому, що Бог близько, що Він ніколи чоловіка не покидає. Да? І тут пророк Ісая каже, що Ты устраиваешь это для нас, да? Все наши справы Ты чинишь для нас. Видите, вчера, позавчера я слухав таке казання катехеза, і вельми цікаво, скажімо, казнодія казав, що Пан Бог видит, віримо, що Пан Бог бачить це, Він нам подрихтував. Якщо кожного, я вже об этом казав, коли послухаєш інший раз, є план такий, який пан Бог реалізує, да, там різні дари чоловіку дадені. І ось, не може чоловік, допустим, не можуть всі бути академіками, не можуть всі бути святарами, не можуть всі бути музикантами, танцорами. Хоча я танцював, але це тільки своей, дякуючи той, що праці я хотів, да, я не мав такого дару танцора, таленту танцора такого, як бачили, які у нас були, скажімо, хлопці чи дівчини, які від першого разу там і рухи виконували, і музику чули, і ритм попросту і так далі. Я танцював, попросту мені вельми подобалося. Це нема дадених у мене танцора. Ось тому попросту можна, видите, комусь, да, заходить чоловік і, може, там навчаєшся в університеті, заходить чоловік і бах, одразу там видає все там то, що є, а другий чоловік повинен там учити, зубрити і так далі. Я вельми шмат знав, я схвалювався там перед екзаменами, то, що правда. Но це було моє, да, я, особливо Біблія, якось так. І Пан Бог дає там йому собі, десь там в голові, в серці застаються ці вірші, і мені питаються, я говорю, я читаю, і так Пан Бог дає там. Хоча ж віршиків інших я там не можу, коли в школі там вельми тяжко мені було вивчити вірш, якийсь там піти до дошці і сказати, тобі страшно було. Тому Бог чинить все для нас, да, і наповняється нас, дає нам супокой, дар Божий, і все чинить для нас. Так само це плод союза з Паном Богом, да, плод нашого заповіту з ним. Книга Левита, да, Тора, Пятикнижие Моисея, Левит 26, 3-6. Такая, вельми часто, які люди читають, кажуть, ой, там такі по хвярах написано якісь інші речі, там чисті, нечисті і так далі. Видите, Пан Бог нічого занадаремно в Біблії треба то, що є, то, що потрібно для нашого збавлення. Коли читаєш, то потім починаєш розуміти, наприклад, різні речі, да, які зв'язані з нашим християнством, з Паном Єсусом і іншими речами. Да. Ось, з нашим, особливо з християнством, наше переживання, нашої віри. Та. Тому нема непотрібних версетів у книге. Книга Литвы 26, раздел 3-6. «Если вы будете поступать по уставам моим и заповедовать заповеди мои будете хранить и исполнять их, то я дам вам дожди и в свое время, и земля даст произрастание свои, и древа полевые дадут плод свой. И молодьба хлеба будет достигать у вас собирание винограда будет достигать посева, и будете есть хлеб свой досыта, и будете жить на земле вашей безопасно. Пошлю мир на землю вашу,
ляжете, и никто вас не беспокоит. Сгоню лютых зверей земли вашей, и меч не пройдет по земле вашей». Да? А до этого еще есть: «Не делайте себе кумиров, изваяний, столбов, не ставьте у себя ни камней из изображениями, не кладите в земле вашей, чтобы кланяться перед ними, то я Господь Бог ваш. Субботы мои соблюдайте, и святилище мое чтите, я Господь». И далее, да, это уже читал. «И если будете поступать по уставам моим, и заповеди мои будете сохранять». Вот это, скажем, он кажет о заповеті, да, умова. Так, заповіт – это есть такая умова поміж Паном Богом і людьми, що цікаво, видаєте, но коли ми глядимо на історію, то умови заключали, ходив слабий до наймоцнішого, да, наприклад, якийсь слабий васал, де йде там до короля, чи там до якогось там магната заможного, моцнішого від його, і заключає під його, хоче під його крило звестися, під його опіку, щоб його там не забивали тогда. Тут Пан Бог шукає чоловіка, щоб заключити заповідь, як Адама шукав з Авраама, знайшов і так далі. І менавіта, коли чоловік сапраўды, але для этого патрэбна таксама вера, не так слепо соблюдать заповедь со страху, да, ой, боюсь, тому что Пан Бог покарає. Не, Пан Бог не хоче, Пан Бог хоче, щоб ми його любили, Пан Бог хоче, щоб где есть любовь, там есть радость, там есть и супокой, да. І, наверное, Пан Ісус сказав, щасливі миротворці, да, нам від початку там було, щасливі ті, які живуть з Паном Богом. Менавіта ось этот заповедь Пан Бог заключає з чоловіком. Книга Лічбів 25:12. Знову вже це п'ятикнижжя. Ось книга Лічбів. «Посему скажите, вот я даю ему мой завет мира». Мой завет, потом, «посему скажи, вот я даю ему», вот это Моисею сказал, да, сказал, что это скажи, там, даю ему свой завет мира. «И будет он ему потомство его, но в нем заветом священства вечного за то, что он показал ревность по Боге своем и заступил сынов Израилевых. Вот я даю ему завет мира». Ось тут все, скажем, Пан Бог дал нам этот заповедь мира, заповедь супокою, перепрошую. Заповедь супокою, і сапраўды, то ли это Божий дар. Это плод, просто то, что мы заключаем. Поглядите, новый заповедь заключили мы в Иисусе Христе про сакрамент Христу Святого. И люди забываются об этом. Я на вот Казання Гамілію на эту тему казав, що передусім треба пам'ятати, що ми заключили заповідь з Паном Богом, це батьки за нас, ми як малі були, заключили заповідь з Паном Богом через сакрамент Христу, да? Тому що Пан Ісус пришел на землю, отдал свое життя, воскрес, и так само человек помирает, грешный человек помирает, в сакраменте Христа народжается новый человек, и человек Божий, да, який же становится Дитем Божьим, не адаптованным, там, скажем, да, или не усыновленным, или только становится Дитем Божьим. Тут, скажем, Пан Бог дає цей заповідь миру. Він дає синам Аарона, але дає всьому Ізраїлю, щоб Ізраїль, заховуючи заповіді, да, щоб заховуючи був вірним заповіту, він був, отримав имел этот заповіт. І жив в супокої. Ісая 54:10, я памятаю этот верш на память, але прочитаю вам.
Горы сдвинутся, и холмы поколеблются, але милость моя не отступит от тебя, и завет мира моего не поколеблется, говорит милующий тебя Господь. Видите, любовь Божия не минає. Любов Божия, вона стала, вона вічна. Бог може все, але не може попросту спинити свою любов. Так само мир Божий, він вічний. Да, він вічний. Бог може все, але не може спинити того мира и покою, який даст. Не поколеблется, говорит мне, да, моя милость меня, горы сдвинутся, и холмы поколеблются, а милость моя не отступит от тебя, и завет мира не поколеблется, говорит милующий тебя Господь. То есть он не похиснется. И он так и стал. Это як Пан Бог, да. Коли Пан Бог что-то дает, ну, то это есть в Богу, да, Бог, и он является Богом мира, Богом супокою, переписай. Богом супокою, да. Добре, Богом супокою, і он ось хочет наполнить свое сердце супокоем. То треба пам'ятати об этом. Горы сдвинутся, и холмы поколеблются, но милость моя не отступит от тебя. И завет мира моего не поколеблется, говорит милующий тебя Господь. Тут это обетница, и обетница это виконалася в Ісусі Христі. Ось, і видите, такой шалом, то так само есть, да, видите, сколько аспектов, наступным разом еще далее будем размовлять об этом, да, что это шалом, да, то это отсутность войны, это здоровье, да, это гармония поміж человеком, отношениях, материальное, духовное, добростан, да, счастье, и дар Божий, мы казали, и после, на чем мы остановились с вами, это плен союза, там, заповета человека с Паном Богом. Ось наступную конференцию будем протягивать, розважати над этим шалом. Ось треба поглядіти правди, то що вельми часто чоловік нарікає на Пана Бога. А, Пане Боже, чому так? Треба позирнути своє серце. Що в моєму серці? Чи справді я хочу этого супокою? Чи справді я туди впустив Ісуса Христа? Чи справді є Дух Святий, який діє во мені? Ось Пан Бог обіцяв, в старим заповіті вже обіцяв, але в новому заповіті це виконалось. Ми там так само будемо об этом розважати. Тому погляди, почитай ті вірші, які там, сказати, нема у тебе якогось покою, то почитай ті вірші і подумай, як я живу. Що Біблія, Бог завсюди каже правду, Біблія не хлусить. Бог з'являється правдою, Бог з'являється життям, Бог з'являється супокоем. И хочет, чтобы мы пребывали в этом супокое. Видите, уже при конце конференции расскажу такое здарення. Святая Маті Тереса отримала премию супокою Нобелевскую. Один журналист пришел до нее и говорит: ну вы такая, вы говорите о супокое, вот супокой. А где это супокой? И святая, я вельми часто эти слова повторяю, святая сказала, что коли в вашем сердце будет больше супокоя, и в моем сердце будет больше супокоя, то и в свете будет больше супокоя. Могу перефразовать, коли будет больше Бога в твоем сердце, в моем сердце, то будет больше Бога, и ты супокою с іншими, да? Ось. Еще на этом тижні припадає друга п'ятниця місяця в парафії Богородицы Опекунки Семьев в Рыбке Здановичи, улица Ленина, 1. В этот день мы молимся и святая мша за Беларусь, за нашу Украину. Запрошаю вас, кому не обаяковая лёс нашей країни, запрошаю на эту молитву. Аминь. Хвала Христу. Катехеза з князем Олександром Фоміних на хвалях Радіо Марія.